Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sagi pun membuat mengenai tidak mau penggulalan sa maranoso muna saya akan naik kulali lang uli nga di kukurmat. Saya sagi mo to abu bayak na ada salah kau arwar ko potri alaisa. Abugin mo to pagariakan ada salah kau arwar ko kanakan saunan aso Saudi Airlines. Sagi pun mabunyi akan gisya pag akan sa mga ito ang mga buni-bunian nagibusa tayo pagarinyo sa agama Islam. Ada salah kau arwar ko mangudak pakarangay sa ating napamakin ganyo. Wassalam. Alimbu kamu teman kau mana
sa ginawa ko na pamamaki ng kaliman paligatin. Hãy subscribe
mana sobai matahari wa masa kau sakongan alai sinabai Surah